Lakhayeng ko ratrok Duarbaguri MEC constituency ke parlo diring hawara lo along kedo Geleky LP School aphan non puta sorkar pen thangnat ta akerap long lelang pusi thanbang atung pen che than pon lason si pherangki atung pen ka humri damahut lo thanbang atung pen nangke thandun ki labangso Geleky LP School along sorkar pen thangnat akerap long lelang loge charli osomara tung kangni aphan desk bench kitab ki bi aphan almira uniform fan ki jona lang hai hui akadure thetan lang lapen ki loke charli asomar tuma phat midday meal hai hui ta avi pin lang pusi nang thandun lapen school a hemalong la hai akadure pena jok students mate loke charli asomar tum jum hek loputa nang pachini dun kenang sot hormu da kenang ji asomar phan kenang ji hormu avi pin lang la so school lang number 1 ke la lomo pen nilipulo midday meal scheme nang le lang la pen smartphone dress lahai tan nang le lang la pen si abang ke school ke asamis take ho asamis to office ta nili tumke asamis ke than dekhe da mat english si than rong lo la se lahai a kitab kilong le ka duri ta do english adim asamis nang le rong ta tiklo la se kitab abang ka durita dak sungu lahai lo la pen sia kenang so dalang alna lahai ta almera lahai ta vela smart phan kitab buhi ki biya phan an pen non amat school along lo than bang rajiv terang lapen babulu sorkar atum henlo lapen Geleky LP School managing committee amai phu sivoram terang setami thangnat kache langdun avia joksi lason cheman dedlo lasi local MEC mate Karbianglo Autonomous Council Education EM recharge tok bia phan non amat prapjin pen nangra vek tha pusi haladak lo than bang atum pen kachuningri padopon la rangte hoi pen nili ke thanun kang tung ke solo ja nili tum school long ka duriya son do pilang ka we son do la nili tum ta non si nang jon milang ma ajata claim thek thedalo News report Karbianglo live